Bayu iki. Au dulu sik mangane. Wih, ada semule. Jam piro? Hei. Kelas boleh nyore. Ini badan gak fit. Sebenarnya batuk-batuk. Nih. Halo masih. Mogol. Ayo. Halah. Siapa tahu habis ngontel mandaran sembuh dari batuknya ya betul. Bolan saan. Desak pura. Gimbolan punya enggak kamu? Gimbal. Nah kamu minta enggak? Sik dur kejok. Apa? Kurang dhuwur jok. Dadi Mas Imam. Ho. Iya. Lah senengane kok boyokan. Senengane kok klepek-klepek bar kuwi. Bengi nek ngrasake wisan. Nek bengi ngrasake tele-tele. Lah iya. Hah? Ini habis aja. Hah? Malah seru, Hei. Jalannya masih kayak ini tuh. Iya nih nggak licin ya ini. Laren. Endi Mas Imam? Mengintili ndak? Oke. Oke. Batuk pokoknya ngontel wae. Nek sembuh. Iku ambekane. Rasur-rasur. Cepet ya, Mas. Hah? Cepet ya. Nggak Mas Imam nututi. Hah? Ganti sendiri.
Hari ini satu. Ayo. Wah, iki seminggu punjul tidak mengontel akhirnya melemeskan diri. Ya. Halo. Oh, gurih kita. Hah? Mana? Enggak nututi. Tapi Mas Imam udah tahu jalannya. Udah. Oke. Nah, niku. Mengke nyalip apa le? Ya. Ih. Mas. Mas, ye. Jalan ya, Jas? Ih. Hah? Yo, duluan.